Bithung Reng Thama constituency APHLC Mike Dohut BJP Tedun Phone. Ningkan Surihini ra krei ke thom aron ateng pensi longle anam chelong do nangji pusi rong thom arat ke hang kapaso. Prime Minister Narendra Modi mehang ke thek army amen pen bokajan LA ahawar alongta prek jam adim thengpi aklin ke edon. Aprangsi Karbi Anglong Live Midday News kilang arat do ana phanstami nilihin pen kardom pajuriglo. Nili birta thanbang phi sami bhamilin teron pi non arjuik than birta angton pen. Non malom Assam Assembly kilik nangte bokong rat charia songatum methang asong kache pahai jiaphan aphi ong kidukela aradatum akeng ripate bokong aporsi nang lithu bomlo. Karbi Anglong along kedamtang suri krisir kebra trok nir kebra trok aning kanahut ason kemanji angreng. Song ka cepa hai ponji aphan methang akhai hijan angbong via phik cepa bule poma. Puthot methang ahem arit me ka cekai lapen korte hijan angbong apranchar mudle poma. Aho India lagi democratic country madu arat chari asong atumta methang asong ka cepa hai ponji aphan along vote ka cho hangdamji ajakong do. Bonda Bithung Reng Thama a constituency alongke BJP asong anchotsi vote ke hang amai padolong chotji. Ahok Bithung Reng Thama constituency angkang arlo vomu atar ahawara long all party hills leader conference asong ahin pen mai padodamlo. Bonda BJP claim bangatum mai ke doa dimalong dun paksi kedobom APHLC amai terdun punlo. Bang mengi lu. Itu kami meeting dapat dokumen sekali. Karbilang bibut tegang mede, langsung asik sedul cengontar do, karbilang lo, nang sopo, nang piso, parok pi, karbilang bipolo pani det, pini pe kop bipolo cie det, lah sidul laron, lo mal haita, kali lo lagi, lagi sik sidul laron, bola se, nang sopo da karbilang tek dir nahi, nang sopi da karbilang tek dir nahi, nang piso da karbilang tek dir nahi, pini pe kop lu langsung tek tek tek, nang sik sidul laron, so kan ngecing BJP asong laki monsam kewan asong lo pesi rat atum cerap cetodun lo. Bonda bangso monsam asong pen nona bangke. Mongwepi asong sin nang mandet lo. India angkang lo abangke madu arat cari asong atumta mai padodam long lo. Bonda lapuson amai long. Kachitumpra ke theglong pen kedam tang suri kresir kebra trok nir kebra trok aningkana hudason nang ke mande je angrin si thekpon thulong. Bang mengi lu. Itu kami meeting dapat dokumen sekali. News Desk report Karbi Anglong Live. APDCL ahin pen kopili aroyalong langketeng japan kachisik along jongsi kedamtang ningkan surihini ra krikethom mate 2013 ek arona teng pen longle anam chelong dunde pulote longle chepek thek thei pusi rongthom aradatum kachingkren padopon
Lakha sirkep amreng constituency kapalo rong tarme rong jangphong la pen cherem thepi la rong thom aradatum longle alam pen ningkang samse chepaklang konsi kedam tang chitini phai crate troxy arni tong sikot pen kachingwa amai padopon alanglitum mai kapa dopon nang koklake Assam Power Distribution Company Limited mate thihek pen APDCL atum kopili alang royalong lang keteng jephan kachesik pon along longle kana hok dunje arat atum aphan APDCL ahin pen longle anam ke hot padopon no bonta labangso along le anam ke hot ateng pen tiponun epo Karbi Anglong Autonomous Council atum lamthe kapale rok aputhaksi alanglitum ningkang samse pen bangso kachingwai amai pangnipon nangkoklo alanglitum mayalong penangan alam the chepalai det api rong asar la pen rong amekar atum pherang ke athengno ka chithana tenge jong siningkan surihini ra cricket hom aningkan ahun kedengaron mate 2013 aningkan a ek ateng pen jong si longle anam nang hipon pe pulote longle ta chipi thek the pusi pachini pon Sungai alam the bangke don non APGCL tum dan demang teng pomati lase dak kompensasi alam puthak lo nim tumalong le phelang bangke dam la pomati lase neli tum phanang APG bangke 2009 10 molom a ek a rona teng besanang APG pomane ador ave lasana li tum rada tum nang hanga bangke neli tum bangke 2013 a ek a red teng besi neli tum phan ke nang pinangi pusenel tum rad tum bangke nang hang lo lapen laso a ek ateng pani tu phanang nang pipe polong ten tum ke long le ta pitek se pusenel tum rad tum kadu weta chisong la ni tu la lower hydroelectric project la sabang so la ma putha ne council so da tum 2009 nang ki PG aron ke ni tum ke kroi kre ni tum ke nang ji ke council pe nang kapi pas tang 2013 ha so aron ar ador sini tum ke nang ji pusi so lang dora tum ke thut pak lo dira tum ho lo di la Hakop hisar phusaratum akaya hutpen nang chuti kibom along le along lang nang pang lumpi et pen long le anam ta arona teng pen chelong dun de pulote nili tum jakong isi epeng isi pen kachesong arjap thipji puta alanglitum ningje Neli tumpan konsilasor neli kilangun neli kacubai neli tumpan kiluarat ahabar pan neli tumpan kathoki bate kacubai ason se neli tum kikini se neli tum ke aku pen nili tum api pen kicu along le ahidi apot lang le kapang lumpi apot senil tumpan ador ke kompen nili tumpan tangka nili kepiye buke la ke nili tum ke rap tumpen jakong isi apeng isi nili tum dosi nili tum ke deng pon the pusi nili tum cerai pon lo nili tum matha pon lo chisong bom lang nili tum ayakong dutak tik an citir bom lang nili tum long le det tame labang so tangka nili tum chisong lang longle kana hok anam kelong nangjia tangka jongsi longle pulote langroi kiteng asaya long khamkhe dunji lapen nitum kelong nangjia tangka long Karbi Anglong Autonomous Council atum nangche jogdun nangne puta rong asar lapen rong amekar thurpak pherangke athengno ningkang samsalam the chepaklang rinti bangsa hidi along lesi non pu anta chubo lapen nonta la bangsa along le dim nonta rijai katiki lapen beri lahai nondu la penonta sok du la penelitu aning kanwang ta la dak along le si chubom la si piniar nian ke nelitum ta ka chong hong taning chupaning dinglo la pensika sia kep ang bong pensika si pu nelitum phanang ke piji ke nelitum ding thek the la si nelitum ding thek the juri kindeng pen samsung ingti Karbi Anglong live lakha crate troxy bokajan LA constituency ahawar BJP ratcharia songatum prek jamadi malong seva sapat amen pen thengpi aklim ke edon BJP Assam Pradesh Committee atum kaping khat ateng si kedam tang chitini phai great troxy arni ada por phai cap apor malom pen India Prime Minister Narendra Modi artaninkan troxy cap keplen amhang ke thek arni pacheton donsi seva sapat amen pen thengpi aklim ke asai kedeng Lakha inkoira ke thom bokajan MAC constituency kaparlo bokajan CCI pathu aklamalong si Karbi Anglong Autonomous Council EM Madhuria Dikhial Phukon Arideng pen thengpi aklim ke Japon lo Laso ahud bokajan Municipal Board Chairman Binod Kumar Sa bokajan Mondol Mahila Morcha MIP Henry Hansepi lapen BJP ratcharia song klembang atumta chetong don
halapu lakha ingkoi rahini sarupathar MAC constituency along sitame BJP sarupathar mondol committee amaipu lakhiram rongpi arideng bensi thengpi aklin ke pangcheng ponlo Lasodet aphi sarupathar MAC ahawar polling station along tin tha thengpi aklim eponlo Lason thak si Deopani MAC Nilip MAC lapen Duarbaguri MAC constituency along ta thengpi aklim so edunsi Indeng Troxicap India Prime Minister Narendra Modi amhange thek arni alir alon pen talon dun pusi birta rip dun long Bokajan pen ananterang Karbi Anglong live West Karbi Anglong Duar Amla constituency kaparlo Borkok along Karbi Farmer Association Arorim Kapang Tang Ponja Phan Sart Hekro Phan Mai Phula Pen Babu Inghia Phan Kongchun Bangarpu Pek Ponsi KFA Borkok aro Keseng Padopon KFA mate Karbi Sai Chutiki Asong Arorim Kapang Tang Ponja Phan Pura Kedam Tang Chitini Phai Kret Roxiani Duar Amla constituency kaparlo KFA Borkok aro Keseng Amai Padopon Hurosing Krope, Kachapahempu Amayalong, KFA TDP Amaipu, Avinas Ronghang, West Karbi Anglong District Amaipu, Durgeswar Inti, Pachat Hangchun Bang, Barnabas Inti Lapet, Baitha Langso Aro Amai Ahempu, Rasing Tokbiatun, Chetongdun. Mayalong Sart Hekro Phan Mai Phula Pen Babu Inghia Phan Kongchun Bangarpu Pekponsi KFA Borkok aro Sengdet Aphi KFA TDP Amaipu Avinas Ronghang Ahin Pen Ningkan Arjon Sai Kachuti Kipen Kachapareng Chot Atum Koson Kiklem Kedam Pensi Avar Sai Kilong Jima Mate Kachapareng Unjima Aputhak Borkok Ahavar Aradatuma Phan Thanteka nasi nilip borkok nilip pasal mana nilip pendel nanti nasi borkok hawa orang kiki klaim alo isu katora keduan aman ke pu sabas presiden dolo secretary dolo pendek borkok hawa orang tani center branch committee dan sabas alang komisi dan borkok hawa orang isu putaran nak ke center orang saliman pola dan nanti isu itu ya kita klaim kita mau banyak ini satu misalnya Sai chuti ki asong pen ke kedam tang arni pen ta sai chuti ki arada tumaphan sok achili hanjang achili pen danglok kaprek achili apora teng pen pidun bomlo laso ajoini ani hang ke klem kedam kache padu ka tumke chota cholong bomlo puta mayalong maipu abinas rong hang than pachini Lason thak si Borkok KFA aro amai phu kimi Sart Hekro hin pendami pini pen ke Borkok ahavar arata tumta sai chutiki ahinanat paprang du nangji puma thapon si KFA aro sitami sengpon nangkok lopusi pachini pon Khiruni pen Mohonteron Karbi Anglong live Tangte pini midday news ke lapan si kang toniklo domi thakme arni kime